Iphondo laseGauteng lithi liyakhuthazeka ngamanani abantu abaphilayo emva kokosuleleka eCOVID-19 nokwehla kwenani labantu abaswelekayo kwakunye nokwehla kokosuleleka kwabantu. Eliphondo linabantu abosulelekileyo abayi 1408 kunye nabalishumi elinanye abaswelekileyo. Sekuxilongwe abantu abayi 1.3 million ngelixa kuhlolwe abayi 17,000. Iphondo eGauteng ebelifudula linkqenkqeza phambili ngenani labantu abanentsholongwane yecorona lithi iinzame zalo zokunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane zibonakala zisebenza. We would like to see the recoveries being the ones that are happening much faster, and you will see the number of active cases is also falling there. Ukulahleka kwemisebenzi kweliphondo elingundoqo kuqoqosho lweli yinto engenakubalekelwa. Iqikelelwa kwi-2,500 imisebenzi engaphela. Njengokuba kuzaqala ulevel 4 ukumiswa kweentshukumo, kukwakho inkxalabo ngomba okokuba kuza kuvulwa inyoba yokuhamba phakathi kwamaphondo kube kanye nje kuphela. In both the public and private sector, we have a total of 8,301 beds that are readily available, ready for COVID-19 at the moment. Kulindeleke ukuba kuqiniswe ingalo yomthetho kwanokuhlolwa kwabo abaza kube bengena bephuma kweliphondo.